APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Isi dur pangkang nang, pangkang nang, pangkang nang. Isi dur pangkang nang, pangkang nang, pangkang nang. Hemprek longle titi. Itum sase. Hemprek longle titi. Itum sase. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Isi dur pangkang nang, pangkang nang, pangkang nang. Isi dur pangkang nang, pangkang nang, pangkang nang. Hemprek longle titi. Itum sase. Hemprek longle titi. Itum sase. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Nelitum pini ladak Langthoi Thepi dak Rongpi arong abang ke lalo. Nelitum APHLC pen ke pini penap le mane nelitum ke awareness pa campaign kedam chot pu alam lelo. Nelitum abang ke Karbi Anglong arat, lapen nelitum Karbi akhei kemang Hemprek longle tik abang ke, pen Sixth Schedule power chelongle tik abang ke nelitum abang ke campaign, awareness, lapen ke arong arong sitame nelitum mei meeting sitame dodam bom tangkok. Athe kopi pulo ma pute, nelitum Karbi Anglong akhei atum pini arni anta emethang alongri alongvan, hala kesung keduk sitame emethang alongri pen kejok van avela. Lapen ilitum Karbi Anglong ajir dingklui pen kemang Hemprek sitame pini arni sitame sorkar atum ilitum aphan nangchingki nangchethan pi abang ilitum abangphutin a-political asongja atum sitame ahokpet Karbi akhei atum aphan kejapon kepon longle. Lasi non nelitum APHLC a-president J I Kathar la ilitum aphan Sixth Schedule lapen ke la Karbi Anglong 244A ajir dingklui pen kemang Hemprek kepachunji aphan ilitum aphan mesen pen nangkejapon theklongsi nelitum Karbi Anglong arat do-an sitame nelitum cherap chetodunlo. Lapen ilitum jongsi laso kacherap kachetodun pen Karbi Anglong atum sitame ning isi dolo pusi itum kemang akam nangpachunpo pusi nelitum ne ning thepon, lasi nelitum arong arong sitame mei meeting padoponlo, lapen kachingvai chingsai pon sitame nelitum padoponlo, thekthe an Karbi arat atum aphan sitame lapu nelitum chethan chimun ponbomlo. Si ahoklo kedamtang nelitum MAC kilit ahut sitame nelitum ongdung adim nelitum kachepatedun pen kehai ta dolo. Tebon sitame la non kecharipon BJP sorkar atum abangsi box ke la lapen ke alangtum la duplicating kekuri pen amatsi nelitum APHLC kehai along sitame nelitum aphan nangparem bor-idetlo, lake nangli neli det le kethek rong puta kalilo, ilitum